puktasinel esil tz'aqal aj q'eqchi', wank xkuutal li xk'anjel sa' li o'laju xka'k'aal sa' xnimal ruhil xchaq'rab' re li tenamit Watemaal, naxk'e chi nawe'k li esil a'in. Sahil ch'oolejil cho'q eere xkomon ink'ab'a' a'an qana' Olga Matilde Tz'ub', laa'in aj xokonel, aj b'anonel, arin wankin sa' li teep San Juan Chamelco re li Alta Verapaz. Qana' Olga seraq'ko b'ihaq chirix li vacuna malaj li kuuxilb'an nayeemank re k'aru rusil naq te'xk'ul li poyanam. Li vacuna chirix li kaqyajel a'an li jun li b'al kutb'il b'an naqaye laa'o rik'in li qaatinob'aal. Jwal us xk'ulb'al li vacuna, li kutb'il b'an a'an. Aq wan li vacuna sa' li qajunxaqalil nokooxtenq'a naq ink'a' chik tixk'e xmetz'ew li yajel sa' li qakik'el, sa' li qab'aqel, qasululel. A'an tooxkol re naq ink'a' tookamq jo' xe'xk'ul rub'elaj jarub'eb' eb' li poyanam ak xe'kam, yib' ru li yajel a'an, naxk'e li li wotz'okux, li rahil b'aqelej, ink'a' chik neke'xkuy musiq'ak. B'ar naru naqataw li kaqi yajel a'an qana' Olga? Natawman naq nokooxik sa' li ch'utleb'aal, sa' jun li nimla ninq'e, ink'a' naqanaw ani yaj sa' li qayanq, naqakol qib' rik'in xk'eb'al li xtz'apb'al li qe, xtz'apb'al qu'uj. Tento tqach'aj li quub', tqak'e li neke'xye sa' kaxlan aatin li gel, chan a'an, tqach'aj li quub' rik'in alkohol, truuq tqaxab'oni qib' chi'us re naq ink'a' tqataw li yajel a'an. Rik'in li loq'laj pim nankab'eresi qana' Olga, ma wank junaq li pim naru nakolok qe chiru li kaqi yajel a'in? Wank li loq'laj pim. Kama' juntaq'eet nak'anjelak rik'in li kuuxil b'an, rik'in li kutb'il b'an naqaye. Wi yoo li qayeq wan li pim, wan li loq'laj pim re tqakol qib' rik'in ink'a' tixk'e xkawilal li yeq sa' li qajunxaqalil. Wan re li kaqi yeq, wan re li ojb'il. A'b'anan toj tento wanq ajwi' xch'ool junaq li poyanam re traj xketb'al, wi xkab' xch'ool moko hoon ta nak'anjelak li b'an sa' li xjunxaqalil. Tento xk'eb'al xloq'al junaq li b'an k'aru yooko xketb'al re naq too'usaaq, re naq toowakliiq, re naq li qajunxaqalil tixkol rib', tqakol qib' rik'in li kaqi yajel. Hilan naxtaqla xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq'il xmolamil li k'iila aatinob'aal Maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.